size. I have never seen this kind of size in my whole life. Mamma mia, Abasimbok. Even Zubby Michael for the video, the guy was like, "Is this nyash? If this is nyash, I don't want to die. God, please don't come now. Let me enjoy this nyash." Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, you are highly welcome. My returning subscribers, thank you. So today we want to talk about Destiny Etiko, Ned, Regina husband, and Zubby Michael. These three people are the trending news now. Before I go enter Destiny Etiko and Ned, make I first of all talk about our brother, this our young guy that recently bought mansion, Zubby Michael. Zubby Michael introduced his Congo fat big lady. Like this lady, abeg, na the lady una dey see for screen. I can't keep calm. I need to upload the pictures on screen, like make una dey see the size of the beautiful lady wey our brother don hooked up with. Yes, the guy, I don't know if na Nigeria e find this lady or if Zubby Michael personally go Congo to meet this madam. I will try to leave the video in description box, the link rather. Follow the link. The link will take you to my new YouTube channel where I dey upload people videos. For this YouTube channel, I no dey upload people videos here, and I have my reasons why I don't upload videos on Coco Naija Mama. But if you want to watch my videos, you go watch my videos. There is videos wey I come across for social media. If I dey analyze them for this Coco Naija platform, and then I dey upload the videos for Coco Beauty Vlog and Celebrities Gist. I will leave the link so that you try to subscribe to the YouTube channel so that you go dey watch amazing videos. This video with this lady wey una dey see, na very interesting video. I no go like anybody to miss. Where this lady just dey show, she dey shake what her mama gave her. Our brother Zubby was confused, like, "Wow, is this nyash? I can't believe this is nyash." Abasi. Coco Mama, anything. Why be all your video you must call nyash inside? They use nyash swear for you. Una see this size, I have never seen this kind of size in my whole life. Mamma mia, Abasimbok. Even Zubby Michael for the video, the guy was like, "Is this nyash? If this is nyash, I don't want to die. God, please don't come now. Let me enjoy this nyash." God. I'm very lively lady. Congo, na so dem lively. Wow. Zubby Michael visited Congo recently, come jam this im wife. Abi na for Nigeria e see this Congo woman, because the woman said say she be Congo. Like, even the kind of attires, you see the attires wey two of them dress, you go know say these attires no be Nigeria zoo country attires be this. All this nyama nyama country wey dem dey call Nigeria. Coco Mama, why you come there, come dey laugh? Una see the size of this lady, front and back, everything balanced. So Zubby Michael dey happy, come dey dance the gay. "Yes, see my Congo girlfriend." Yes, he come even dey turn back. He and the lady come dey turn back. They come dey use their nyash, dey nyash their. Una know that kind thing na. Make they go dey happy. They go. Una know that kind thing na. That kind play. Abi make I stand up do am, una see. Where you go dey, where children dey play na. Where nyash and nyash go jam like this. No, no, that kind thing na. Where you go play. They just dey. The video was interesting. Try to follow this link. So everybody come dey happy with Zubby, say, ah, Zubby and Destiny Etiko. You know say Zubby and Destiny, these two lovely people, wey una dey see, they dey date theirself before, but I no know if they no dey date theirself again o. But before they dey date theirself, then katakata come start, they come begin dey get small small wahala. Whether they come separate, na that one I never know. But some people say they still dey date. And people, una go dey wonder say why I come dey talk about the Zubby and this big woman. Wetin, you know, I no suppose talk the matter, say make I leave them, or na bad thing say e carry big woman. No, the reason why I dey talk this matter na because as e use this big lady take shine, take shame people, una understand? Na take, you know, na when you dey friend girl and the girl dey do shakara for you, or you and the girl no dey, as a man, you go like to wan carry girl make pass your former girlfriend. As babe, you go like to wan carry big guy make go take do shakara, shame your former boyfriend. So na the reason why this Zubby carry this big lady, because Destiny Etiko, you see Destiny Etiko and you see Destiny Etiko and then Zubby for this place. In fact, you see Destiny say in backside and in front side, e no reach this lady own. So Zubby go for the bigger side, let Destiny know say forget this your nyash and bobby. I go tell you say I go go for the most African country, make dem dey gather and go select one come. So when the video come go viral, everybody come dey say, hey, Zubby new girlfriend o, see nyash o, see ikebe o. Destiny come dey provoke, because Destiny so much love Zubby. Let's be honest, she love Zubby like say tomorrow no dey. Women, I take God beg una, make una love good, but to come dey make am so, like you come dey throw yourself cheap to the, e no good, e no good. The man go do you shakara, even if the man love you before. If you come dey show am like say you no be any person, e no go even mind you. But some men dey maybe say they dey respect women feelings. If you love them, they dey love you. But some dey, they want men and they go love you. If you come dey show them, ah, you are my this, they no go mind you. Na so e just be. Everybody dey different. So when our brother come show with this big size, come dey do shakara for social media, video come go viral. Na im Destiny vex. Only God know wetin she come go do. Na im Zubby Michael come get the information. Zubby come say, I go tell you say na me be the man. Na im Zubby come knack am for Instagram o, say Destiny, the car make Destiny take celebrated her birthday, last year birthday, not this one o. Say that car was bought by Ned Nwoko. I say, Jesus, go catch me. I say, which Ned? Our Ned, Masters of Virgin, abi which Ned? Because Destiny Etiko, if una see this girl with her back and front, Destiny, na Destiny dey this side. You supposed to know say no be virgin with this one. So wetin Ned dey do with this our sister Destiny? I come dey think, I say, ah, ah. So all this their fight don dey for underground. Zubby go carry big one. You wan go, you, only God know wetin you do Zubby. Zubby come begin dey expose you. Two of them come begin dey do small small katakata for social media. You know the one wey dey interest me for inside this matter? Na as Ned name come inside this cycle, na im make am dey interesting well well. Ned. So you wan friend all the celebrities. You, na so you do with Two Face wife, Idibia. You enter Chika. You don marry now with Regina. Now you come dey do kurukere for backyard now with Destiny. So all the lady for celebrities, our actresses, you dey use them dey do something. How only you go just dey friend, all the actresses just dey come for you? Ned, are you using this thing to do ego, owo, kudi? My people, make una check am now. Before this guy go come blast him own girlfriend, say, you, the car you bought last year, no be Ned buy am for you. And she no come outside to talk say na lie or who tell you that. You know that kind thing. Now, if dem talk something make you no do, make na lie, you go come outside, come face the matter. She keep quiet. Na him be say, Ned, your own na just to dey buy car. Because we see how you recently bought car for Regina, how you buy for Chika. So all your women na car, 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 you just dey give them. How am I sure say dey give them pocket money join? Be like say na only car dem tell you make dey give them for the spirit world. Nigeria celebrities, make una run from Ned o. Ned dey use this thing, no be ordinary hand. Why all the celebrities you wan marry all of them? Very soon now, celebrity, our actresses wey don marry, you go dey remove them from husband house because of your gifts wey dey give women car, give am car, give am Rolex. Any woman wey know im head no dey house, you go run leave im husband because of car and Rolex. Ordinary car sef go run, person go comot for husband house, talk less of Rolex come join am, better one. Abeg, Ned, you get seven wife now. Why you no rest? Men dey wey dem never get one, and dem dey try to win the hearts of their love. You come carry money, snatch them from hand. See Regina, Regina no be your property because you feel say you get money, untouchable. You snatch Regina comot from the poor guy hand. Now, Destiny Etiko again, young lady wey never marry, fine beautiful girl wey we want make e marry very soon. You don dey snatch her now comot from Zubby hand or comot from her boyfriend hand. Na so you go dey do, na so we go dey dey dey. Eh? Na so we go dey dey dey. Eh? Ned, stop am. E no good. Concentrate. You get your wives are beautiful, intelligent, young women. You marry all of them. Na you tear their nylon, tear nylon, tear rubber women. Now you wan come. Ah, my people, e go be like say I too like to dey talk Ned matter, but na Ned dey carry im matter come outside. Regina no even dey carry her matter. If the recent fight wey happen, if no be Regina mama bring the matter come, nobody for know. Regina get matured mind. She behave more mature than her mama sef. She no dey respond to yeye. She dey okay. Ned, leave our women alone. The wives wey you don marry, e don reach. If you want to dey use them do side chick, okay, fine, but no marry them. Before you know, na you go marry Destiny. If no be say we know say you no dey marry black women, say na only oyibo, we go come begin dey panic now say you go marry Destiny, you go marry Chika Ike. As we don know say all your wife dey yellow, you no dey marry black, na im make our mind rest. Say okay, no wahala, friend them. Patapata na friendship. When marry reach, dem go marry. But the way they do, I know, you just, Ned, abeg, stop am. Ah ah. We go dey quarrel Ned now, say make e stop am. Na im fault say God bless am with money? Abi na im fault say some people like money pass their love or they no get love? No be somebody came out yesterday say im name na Esther Sky. Esther, your name na Esther and Sky. Only you waka come, you go dey carry Sky. E for be Esther and Moon. You say you go be Ned eighth wife. I go be im eighth wife. Ned, come and marry me. As you are beautiful, you are handsome. As you get money, I no blame you. Make Ned come marry you so that I go chop im money. Ned no dey marry you. All im wife, no anyone get tattoo. Eh, Esther, na you I dey talk to. Now una, she una dey see for screen. Ned no dey marry woman wey get tattoo because e feel say those women wey get tattoo full everywhere, their eye don tear reach back. Dem wise. Ned need woman wey go fit control. You no dey see Ned, all im wife, despite say dem reach six abi seven, all of them dey under im control. E get how e take dey handle them. This kind of person wey una dey see with tattoo everywhere, this lady wey eye don tear like this, Ned no fit control this one. So forget. If you like, open your nyash for social media, Ned no go marry you. So carry your load go. Ned dey marry women wey their head dey ground. Okay? Like people like me now. Me, my head just dey ground. And God come help now, I don dey yellow small small. Na people like us na Ned dey find. So my people, una see this matter. No, it is too much for Ned to dey friend all Nollywood actresses. Make e stop am. E too much. Ned, like, stop am. Ned, like, stop am. Okay? Before all the women go and men especially go pray, fasting and prayer for you. You don't, like, no be even, I don't even know wetin dey, apart from money, I don't know wetin dey give am dem. The kerewa sef, you no go fit, how many kerewa Ned go fit kerewa? How many? Make you wan carry all the women put for your house? Wan marry everybody. No, you no go leave some make another men marry. My people, abeg, wetin una talk for the matter? And for Destiny, Destiny, no mind Zubby. If you like, make you go carry the woman wey get the biggest size. You are beautiful, you are fine. The woman nyash, forget that one. That one, e just big bend. Your own stable, stand. Kpukum like a mango wey never ripe, make e strong. Everywhere, this side strong, this, the back strong. Forget this one, this one, e too big. Leave am. Leave am. Leave am for Zubby Michael. Leave am, make carry am go. They dey wear the same cloth for im mind. Leave am. God go give you better person, okay? But Ned, my sister, leave Ned. Ned dey use this thing do ritual. If truly na Ned bought the car for you, according to Zubby Michael claimed, my dear, just chop the money wisely o, because him get money. I know say condition dey, actress dem no dey pay una plenty money. You need to survive. But my dear, use protection o, because Ned, only God know wetin e dey do o. We no wan hear say you come become him eighth wife. E no go make sense because you too fine, okay? And we no want make Ned, only Ned go marry two actress. Say wetin happen? Only him two actresses, na only him waka come. Make he leave one for another man. Many Nigerian men dey find actresses to marry. No be you go just carry two, abi three keep for house. Only you, Chika Ike, Regina, Nana, Destiny, Ned. How many things you get for your trouser? Three. You reach three. Make you carry all the women, beautiful women sef, the way they select themselves go, ah, but Ned get eyes, sha. Hey, Abasimo. My people, make I stop am for this young young. Thank you very much for watching. God bless you. Make una no mind me. This video, eh, dem give me time, eh. I go talk and reach 27 minutes. But make I stop am here because I dey provoke for Ned. Make e just dey marry, marry, friend, friend anyhow. And Zubby, carry your iya party go, yeah? We wish you luck. Leave Destiny. After all, Ned dey find side chick. He go use Destiny replace Chika Ike. So carry your own. Ned, carry him own. Ha! Equation balance. My people, leave comment, jare. Ned, this matter generally, how una see am? How you do una for leave Aku Meme? Make una drop am for comment section. So make we vano dey go now. Una bye.